Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillahi rabbil alamin Wassalatu wassalamu ala nabina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin amma ba'du para pemirsa salam tv yang semoga dimuliakan oleh allah subhanahu wa taala di dalam tubuh kita ini terdapat banyak nikmat yang allah berikan kepada kita dan salah satu di antara nikmat yang allah berikan kepada kita adalah nikmat lisan dan ini merupakan salah satu nikmat yang besar yang Allah berikan kepada kita yang karenanya kita bisa mengungkapkan apa yang ada dalam hati kita. Memang lisan adalah nikmat. Tapi juga dia bisa akan mengajarkan mengantarkan kita kepada azab Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita gunakan nikmat lisan tersebut dalam hal-hal yang mendatangkan kemurkaan dalam hal-hal yang mendatangkan kebencian Allah Subhanahu wa taala Pada kesempatan kali hari ini yang akan kita sampaikan adalah bahaya lisan Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah qaf Maa yalfizum min illa ladaihi raqibun atid. Tidaklah sebuah ungkapan yang keluar dari lisan melainkan ada malaikat rakib dan atid yang akan mencatat. Baik buruk yang kita ucapkan yang kita keluarkan melalui lisan kita akan dicatat oleh malaikat-malaikat Allah Subhanahu wa taala. Berbicara tentang lisan Ibnu Abbas radhiyallahu anhu mengatakan, "Ma min syai'in ahakku bis sijni min lisan Tidak ada yang paling layak dipenjarakan di muka bumi ini melainkan lisan. Lisan kalau kita tidak penjarakan dia, kalau kita tidak tahan dia, kalau kita tidak kontrol dia, dia akan merusak kita dan merusak orang lain. Bahkan sebagian para ulama salaf mengatakan lisan itu diibaratkan seperti binatang buas. Kalau binatang buas kita biarkan tanpa kita kurung, apa yang terjadi? Binatang buas itu akan merusak. Demikian lisan kita. Kalau lisan kita tidak kita kontrol, tidak kita jaga, akan mengantarkan kepada kebinasaan. Pemirsa salam TV yang semoga dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dalam riwayat yang sahih. Al Imam Al Bukhari dan Muslim Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda: Innal abda la yatakallamu bil kalimah yanzilu biha minan nar. Sesungguhnya seorang hamba berbicara yang dia tidak pikir-pikir terlebih dahulu menyebabkan dia terjatuh ke dalam api neraka. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah ditanya tentang amalan yang paling banyak menyebabkan orang masuk ke dalam neraka. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan al-fam wal farj. Amalan yang paling banyak menjerumuskan menjatuhkan seseorang ke dalam neraka adalah lisan dan kemaluan. Betapa banyak kita saksikan orang-orang tidak bisa menjaga lisannya. Padahal dia salat Padahal dia puasa, padahal dia banyak melakukan ibadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala, tapi lisan belum tentu dia bisa jaga. Satu ketika, sebutkan ke dalam hadis, hadis yang sahih, riwayat Muslim, dari sahabat Abu Hurairah radhiyallahu anhu, beliau menceritakan ada sebuah kaum yang datang menemui Rasulullah SAW. Yang mana kaum tersebut mereka mengadu tentang tetangga mereka seorang wanita yang rajin beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Mereka pun mengatakan ya Rasulullah inna fulana tusalli al-laila wa tasumun nahara wa tasaddaqat wa fa'alat ma fa'alat. Ya Rasulullah sesungguhnya si fulanah dia adalah wanita yang rajin sholat malam. Rajin berpuasa di siang hari. Bahkan rajin bersodakoh. Dan banyak melakukan ibadah. Walakin naha tu'zi Akan tetapi dia ya Rasulullah suka menyakiti tetangganya. Lisannya suka pedas. Lisannya suka menyakiti tetangganya. Tetangganya tidak Nyaman dari lisannya. Lalu apa kata Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam? Lihat perkataan Nabi kita Muhammad SAW. Lakhairalpiha, hia ahlu nar. Tidak ada kebaikan bagi wanita tersebut. Dia penghuni neraka. na'udzubillah Ibadah yang dia lakukan. Tetapi karena sebab lisan yang tidak dia jaga. menyebabkan dia terjatuh ke dalam neraka sebagaimana telah disampaikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini bahaya lisan. Kemudian di dalam riwayat lain Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengkhabarkan dari kalangan Bani Israel ada dua bersaudara yang satu abid yang satu ahlu maksiat yang satu ahli ibadah yang satu ahli maksiat mereka adalah saudara maka tatkala ahli ibadah melihat saudaranya ahli maksiat melakukan maksiat orang ini pun menegur saudaranya memperingatkan saudaranya maka ahli maksiat mengatakan biarkan aku dengan rabku apakah engkau diutus untuk selalu mengawasi aku tinggalkan aku biarkan aku dengan tuhanku Keesokan harinya kembali ahlul maksiat berbuat maksiat ditegur oleh ahlul ibadah. Lalu ahlul maksiat tetap mengatakan sebagaimana dikatakan di awal biarkan aku tinggalkan aku dengan Tuhanku. Apakah engkau diutus untuk senantiasa mengawasi aku? Maka ahlul ibadah itu pun berlalu. Kemudian di waktu yang lain ahlul maksiat kembali berbuat maksiat hingga ditegur oleh ahlul ibadah sehingga memuncaklah rasa marahnya rasa emosinya sehingga ahlul ibadah itu pun mengucap wallahi demi Allah Allah tidak akan mengampuni dosamu maka ketika di hari kiamat kelak Allah Subhanahu wa taala memanggil orang tersebut yang bersumpah dengan nama Allah Subhanahu wa taala yang mengatakan wallahi demi Allah Allah tidak akan mengampuni dosa. Maka Allah mengatakan man zallati ta'alla alayya Siapa yang berani bersumpah atas nama aku bahwasanya aku tidak mengampuni si polan? Maka Allah mengatakan, "Qad ghafartu lahu, sungguh aku telah mengampuni si polan. Wa ahbadtu amalaka dan aku menghapuskan amalanmu." Subhanallah sebab lisan Siapa yang berani memponis Allah tidak akan mengampuni dosa seorang ketika kita tidak bisa menjaga lisan kita Inilah yang menyebabkan kita akan binasa Pemirsa salam tip yang semoga dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jaga lisan kita. Orang yang beriman akan senantiasa menjaga lisannya. Takut dia kalau lisannya itu menyakiti orang lain. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Mankana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan aw liyasmut." Barang siapa yang beriman Kepada Allah dan hari akhir Ndaklah dia berkata baik Atau lebih baik diam Ini sifatnya orang beriman Dia akan berbicara Dengan penuh pertimbangan Dia tidak akan Asal-asalan berbicara Dia khawatir, dia takut Kalau sandinya kalau salah berbicara akan mengantarkan kebinasaan kepada dirinya pada hari kiamat kelak. Al Imam Syafi'i rahimahullahu taala mengatakan man arada ayata kallam falyafakkir. Barang siapa yang ingin berbicara maka hendaklah dia pikirkan terlebih dahulu sebelum dia berbicara. Kalau nampak jelas ada kemaslahatan maka silahkan berbicara kata alimah masyafi rahimahullah. Namun jika belum jelas, belum nampak maslahatnya, maka silahkan dia tidak berbicara, dia tahan sampai nampak maslahatnya. Ini pesan dari alimah masyafi rahimahullah ta'ala. Pemirsa salam TV yang semoga dimuliakan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Jagalah lisan. Karena kalau kita tidak menjaga lisan kita akan menyebabkan kita binasa. Akan menyebabkan kita tersiksa. Tersiksa dalam kubur bahkan tersiksa di akhirat kelak. Suatu ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam riwayat yang sahih melintasi dua kuburan. Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampai kepadanya kabar mulai wahyu bahwasanya kedua penghuni tersebut sedang diazab oleh subhanahu wa taala salah satunya adalah wa kana yamshi bin namimah orang tersebut ketika hidup di dunia suka mengadu domba adu domba itu dengan lisan inilah yang menyebabkan orang tersebut tersiksa di alam kubur ini bahaya kalau kita tidak bisa menjaga lisan kita Jagalah lisan karena dengan menjaga lisan ini akan memberikan keselamatan kepada kita di dunia dan akhirat. Uqbah bin Amir radhiyallahu anhu pernah bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, man najah?" Wahai Rasulullah, apa jalan keselamatan? Apa kunci keselamatan itu? Maka Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam mengatakan, Amsik alai lisanak. Tahan olehmu lisanmu. Ini adalah kunci keselamatan. Jalan keselamatan ketika kita mampu menahan lisan kita. Ketika kita mampu mengontrol lisan kita. Amsik alai lisanak. Kufa alai kahada kata Rasulullah Sallam kepada Muas bin Jabal. Tahan olehmu ini lisanmu. Karena kalau seseorang tidak bisa menahan lisannya akan mengantarkan dia ke dalam neraka. Nauzubillah. Pemirsa salam TV yang semoga dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Siapa yang bisa menjaga lisannya? Siapa yang bisa menahan lisannya? Siapa yang bisa mengontrol lisannya? Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan menjamin baginya syurga. Jaminan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada orang-orang yang bisa menjaga lisannya, karena saking beratnya menjaga lisan, maka Rasulullah SAW menjamin baginya syurga. Maniat manulima bayna lihayhi wa ma baynari jelaihi atmanul atmanulahul jannah. Barangsiapa yang bisa menjamin untukku apa yang ada di antara kedua janggutnya, rahangnya, iaitu lisannya, dan apa yang ada di antara dua kakinya, itu kemaluannya maka aku akan jamin baginya surga. Ini janji dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena beratnya menjaga lisan ini pemirsa salam tip yang semoga dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Oleh karenanya kita harus betul-betul menahan lisan kita, menjaga lisan kita, kita pelajari Bahaya dari tidak menahan lisan, dan kita terapkan ketika kita tahu ilmunya dari bahaya lisan. Orang yang beriman, dia senantiasa berpikir, senantiasa menimbang apa yang akan dia sampaikan. Apakah yang disampaikan itu bermanfaat untuk kehidupan akhiratnya? Bermanfaat untuk orang lain atau tidak? Ketika itu bermanfaat, dia akan berbicara. Ketika tidak bermanfaat, dia akan tahan lisannya. Karena dia khawatir, dia takut. Akan adanya siksa yang menantinya pada hari kiamat. Pemirsa Salam TV yang semoga dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Lihatlah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam senantiasa menjaga lisannya tidak menyakiti orang lain Contoh kedua bagi kita Beliau Bahkan Menjamin bagi kita surga Kalau kita bisa menjaga lisan kita Bahkan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam juga memperingatkan kita dari bahaya lisan yang bisa menyebabkan kita terjatuh terjerumus ke dalam neraka Allah Subhanahu wa taala. Pemirsa salam TV yang semoga dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Gunakanlah nikmat lisan ini untuk senantiasa berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Mengingat Allah Subhanahu wa taala, bertasbih kepada Allah Subhanahu wa taala. Fazkuruni azkurukum Maka ingatlah kalian kepada aku, aku pun akan ingat kepada kalian. Gunakan lisan kita untuk memperbanyak berzikir kepada Allah. La yazalu lisanuka rutban min zikrillah. Senantiasa basah lisanmu jangan berzikir kepada Allah, kata Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gunakan lisan kita berzikir kepada Allah daripada kita gunakan untuk menggibah, daripada kita gunakan untuk namimah, daripada kita gunakan untuk memfitnah, dan hal-hal yang mendatangkan kemurkaan Allah Subhanahu wa taala yang menyebabkan kita nanti bangkrut pada hari kiamat karena lisan yang kita tidak jaga. Gunakan lisan kita untuk berzikir kepada Allah. Jangan digunakan untuk menyakiti orang lain. Karena kalau kita sakiti orang lain, kita yang akan rugi nanti pada hari kiamat. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Atadruna manil muflis Tahukah kalian siapa orang yang bangkrut?" kata Rasulullah sallam. Para sahabat mengatakan, "Al-muflisu fina Dirham ladirham wala mata'." Orang yang bangkrut itu ya Rasulullah, bagi kami adalah yang tidak memiliki dirham wala mata', tidak memiliki harta. Lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, "Innal muflisa min ummati man ya'ti qiyamati bi wa siyamin wa zakatin." Sesungguhnya orang yang bangkrut dari umatku kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah orang yang tiba dari kiamat datang dengan pahala salatnya, pahala puasanya dan zakatnya akan tetapi di sisi lain dia datang dengan membawa dosa kezaliman karena menuduh si polan, memfitnah si polan, karena mengambil harta si polan, karena menumpahkan darah si polan sehingga kebaikan-kebaikan dia diambil dan diberikan kepada orang yang dizalimi hingga habislah pahalanya. Ternyata orang yang dizalimi masih banyak antri. Lalu dosa-dosa orang yang dizalimi itu diambil dan dipindahkan kepada orang yang menzalimi. Maka jadilah dia orang yang bangkrut. Inilah bangkrut yang sesungguhnya. Ketika dia datang dengan banyak pahala. Tapi di akhirat kelak. Justru pahalanya habis. Disebabkan karena kezoliman-kezoliman yang dilakukan kepada manusia ketika hidup. Dan yang paling banyak. Kezoliman yang kita lakukan kepada orang lain. Disebabkan oleh lisan kita. Kita memfitnah. Kita menuduh. Kita menggibah kita menamimah dan lain sebagainya. Maka gunakan lisan kita untuk berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Sibukkan untuk berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Ketika kita berjalan, ketika kita sedang berkendaraan, ketika kita sedang berbaring, ketika kita sedang istirahat, Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam yazkur rabbahu fi ahyani. Senantiasa berzikir kepada Allah di dalam setiap keadaan, di saat senang, di saat susah, di saat sakit dan sehat. Dalam setiap keadaan Rasulullah SAW senantiasa berzikir kepada Allah mengingat Allah Subhanahu Wa Taala. Tidakkah kita malu kepada Rasulullah SAW? Nabi kita Muhammad SAW yang telah dijamin masuk surga. Dosa yang telah diampuni yang telah akan datang. Tapi bersamaan dengan itu dia banyak berzikir kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka kita lebih pantas untuk banyak berzikir kepada Allah Subhanahu Wa Taala maka gunakanlah nikmat lisan ini untuk banyak berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala sehingga mendatangkan manfaat kepada kita kehidupan dunia dan kehidupan akhirat kita. Kemudian kita manfaatkan lisan kita ini untuk senantiasa tilawatul Quran, membaca Al-Quran. Kemudian kita gunakan lisan kita ini senantiasa berdakwah di jalan Allah Subhanahu wa taala, memberikan nasihat, memberikan motivasi, memberikan semangat kepada orang lain agar mereka bisa berubah, agar mereka bisa dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Maka gunakanlah nikmat lisan tersebut untuk banyak dalam ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Pemirsa salam TV yang semoga dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Apapun yang kita ucapkan melalui lisan kita akan dimintai pertanggungjawabannya di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Allah akan meminta kepada kita pertanggungjawabannya. Allah akan tunjukkan kepada kita nantinya. Tidak dikurangi dan tidak ditambah-tambahin. Semua akan ditunjukkan kepada kita yaumatu al-sara'ir Pada hari itu akan ditampakkan yang tersembunyi Wa kullu sagirin wa kabirin mustatar. Segala sesuatu yang besar maupun yang kecil akan dicatat oleh Allah Subhanahu wa taala Perkataan kita akan dicatat oleh Allah Subhanahu wa taala Tidakkah kita malu kepada Allah Subhanahu wa taala ketika kita mendapati di dalam catatan dosa, di catatan-catatan kita terdapat dosa karena sebab lisan kita. Tapi beruntunglah orang-orang yang ketika mendapatkan di dalam catatan amalnya adalah kebaikan disebabkan karena lisan yang senantiasa mengingat Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Tuba liman wajaba liman wajada sahifatan berbahagialah seseorang ketika dia mendapati di catatan amalnya istighfaron kasiron istighfar yang banyak pemirsa salam TV yang semoga dimuliakan Allah Subhanahu wa taala oleh karenanya jagalah lisan kita jangan sampai menyebabkan kita binasa nanti pada hari kiamat menyebabkan kita masuk ke dalam neraka karena kita tidak menjaga lisan kita Gunakanlah lisan kita di dalam hal-hal yang mendatangkan keredoan, mendatangkan kecinta Allah Subhanahu wa taala yang bisa menyebabkan kita masuk ke dalam surga Allah Subhanahu wa taala. Pemirsa salam TV yang semoga dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mungkin demikian yang bisa kita sampaikan pada kesempatan kali ini. Mudah-mudahan bermanfaat wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa akhir da'wana alhamdulillah subhanakallah bihamdik ashhadu ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh